tu mipi nan zapi cung lunglawmhnak kan nei. Nan theih bantukin US nih President thar kan nei Donald Trump Republican nih candidate si. US mipi popular vote zong in a tei, electoral vote zong in a tei, sari a tei, House zong a tei, Senate zong ah a tei, Governor thimnak zong a tei rih. Le atu thil sining kan zoh ahcun a luan ciami kum li chungah zeitluk in dah US ram hruaitu hna san an tlaih lo ning le rampi a ṭumchuk lei kan panh ning le sipuazi lei siseh cun military lei zong siseh cun international diplomacy lei zong ah siseh zeitluk in dah US a ṭumchuk thluahmah timi kha mipi nih an hngalh. Zeitluk in dah US ram ah crime a karh, inflation a karh, interest rate a san timi kha mipi nih an hmuh dihmi si. Mah caah khan tuten hi cu US mipi hrim nih khan a khupthal kha le an duh i thlennak chungah khan hong kan luhpi ko ti kha Donald Trump kha zakhat ah 50 hnak tam nih khan vote an thlak le tu president a van ṭuannak i zarh hnih chung kan hong lut. Zarh hnih chung kan luh ah hin US rampi cu zei kan ti lai a hot taktak, a lumsa taktak kha si. A dotu hna zong kha hehchet ti an cawl ve. Donald Trump dirkamhtu hna zong kha biatak tein an cawl ve. Atu lio hi cu biatak te Democrat le Republican zong an rengh lio si. Cu lawng si lo US rampi ṭhawnnak ding, US rampi security ṭhatnak ding le US rampi a himnak ding ah hin Donald Trump nih hin executive order hi 300 leng a chuah manh. Mah hi a hlan president nih an rak tuah khawh bal lomi kha atu ni vei ah zarh hnih chung ah hin executive order kha 300 tluk a chuah cang. Le hiti hei chim ko ahcun capo biatak an chimmi Biden nih kum khat chung a ṭuanmi nakin Donald Trump i thla hnih chung rian a ṭuanmi hi mipi nih khin an lunglut deuh, an seihwansa deuh ti si. Le TV te hna zong he si ahcun atu i White House press conference te hna an tuahmi zong ka zoh u law atu le bang cu White House press conference ka zoh hmanh u law trin tho khi a khah bak an khat a kam zong khin an dir chih le zeitluk in dah president cungah hin mipi nih interest an neih timi kha a lang ngaingai. Le cucaah cun atu tiang kan sining ahcun zei President Donald Trump nih atu ning kum nga lio khan experience rak nei kha experience a ngeihmi khan tuten kum nga hai kan hruai lai i a luan ciami kum nga nak khan atu a ra dengmi kum nga ah hin cun tampi zu ah hin thlennak um lai timi kha kei cu ruahchannak ka nei. Le cu caan kei cu negative nak khan positive lei in ruahchannak ka nei ko timi kha a hramthawk ah khan biahmaiṭhi van chim ta ka duhmi si kai lawm.